Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orangnya banyak, jawab salamnya kurang kompak. Satu kali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala an-nikaha sababan li zawjain wa salawatullahi wa salamuhu ala sayyidi saqalain sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa duhrina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi jaddil Hasani wal Husain wa ala alihi wa ashabi sa'adati darwin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Qala nabiyyullah Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tajawwajul wadudal walud fa inni mukaththirun bikumul umama yaumal qiyamah. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala ulama fi kitabih walimatul urshi bi syatin qad nudib lakin ijabatun bila udrin tajib. Fa in arada man da'ahu ya'kulu fa fitruhu min sawmi naflin afdal. La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la matluba illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim wa atubu ilaihi. Amma ba'da. Ashabul fadail wa fawadil, para alim, para ulama, para kiai, para ejingan, wabil khusus rasa pun akan tetapi Austin Al-Quran yang luar biasa ya, yang sama-sama kita doakan. Mudah-mudahan kiai kita, guru kita panjang umur, sehat walafiat. Aparatur pemerintahan manawi ayah yang sama-sama kita doakan, mudah-mudahan sama panjang umur, sehat walafiat. Pengatur waktu, penata acara yang saya hormati pula, wabil khusus, khusus Kang Satum anu nembe turun kalender sering keluarga yang sudah mengundang saya dari Banjarsari, yang saya hormati dan yang saya banggakan, dan mudah-mudahan hajatnya dibarokahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lebih-lebih kepada kakanda pengantin baru Kang Sahaya gila, Kang Supri anu teka tinggali jasana, insyaallah ruhnya ada di sini. Mudah-mudahan pengantin baru dijadikan pengantin yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Allah ya Rabbal. Marilah kita bersama-sama panjatkan puja puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala
dengan mengucapkan lafaz alhamdulillahirabbil. Satu kali lagi alhamdulillahirabbil. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah limpahkan kepada haribaan alam baginda besar Nabi kita bersama Muhammad Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan lantunan Sallallahu ala Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika. Giring sadayana. Ya Rasul salam alaika. Ya Habibi salam alaika. Salawatullah alaika. Amin Allahumma amin. Secara langsung saja kita pada inti daripada acara walimatul nikah. Pertama kita doakan dulu pengantin baru sebagaimana doa baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang disampaikan kepada sahabatnya itu Abdurrahman bin Auf. Allahumma barik lahuma fi umrihima wa amwalihima wa auladihima ya arhamar rahimin. Jadi pertama kita doakan dulu pengantin baru mudah-mudahan panjang umurnya. Amina kurang rosa ulah ningalikeun ka Kang Haji wae. Panjang umurnya, panjang jodohnya, sekaligus panjang etana. Udah doakan sobat etan nomor hiji. Setelah doa yang itu kedua naik mudah-mudahan diperbanyak keturunannya. Upami aya Kang Subrina ngaji nyuwunkeun tong loba teuing Kang Subri 12 bae. Sebab lamun boga anak 12 pae hiji tinggal ieu bahasana kasar bae. Da urang apal urang deui bahasana seperti eta. Lamun di bahasa sopan-sopan biltek harus aina lamun paeh hiji deui tinggal sabaraha 10. Tapi lamun boga anak 2 paeh hiji tinggal paeh deui hiji beak. Maka mudah-mudahan loba keturunannya, loba anak, loba gini paham, loba anak, loba rezeki. Mudah-mudahan ditambahkan keturunannya dan ditambahkan rezekinya. Allahumma amin ya robbal alamin. Kaulama Kang Haji tos sepuh kumaya hayang 12 nembe 2 atuh sok nyieun deui ka dinya. Henteu mungkin atuh ganti anu ngora. Tuh disuruh ku agama ya. Bisi henteu anu Kang satu mikir-mikir urang ge digana ganti deui hiji deui. Ulah bisi carikan besi ece ya. Nu katilu mudah-mudahan kita doakan pengantin baru diperbanyak urusan harta bandanya. Sebab tujuan nikah itu pas dengan yang diriwayatkan oleh Imam Abi Dar Al-Ghifari. Siapa si sahabat Abi Dar Al-Ghifari itu? Abi Dar itu adalah sahabat Nabi yang terkenal di alam langit, tidak terkenal di alam bumi. Saya ceritakan dulu. Jadi
di suatu saat ya, di suatu mangsa Kanjeng Nabi nuju ngobrol sareng Abi Dzar Al-Ghifari. Pas nuju ngobrol sareng sahabat Abi Dzar, malaikat Jibril datang. Setelah malaikat Jibril datang, kalau baginda Nabi paham melihat malaikat Jibril, tapi Abi Dzar tidak melihat karena manusia biasa. Lah, baginda Nabi memperkenalkan sahabatnya Abi Dzar kepada Jibril. Jibril, kenalkah kau dengan sahabatku ini, Abi Dzar? Jawaban Jibril, ya Muhammad, Abi Dzar sahabatmu terkenal di alam langit. Seluruh malaikat yang ada di alam langit paham kenal dengan siapa, dengan Abi Dzar. Lah, Kanjeng Nabi kaget, dikenalkan kepada Jibril, ternyata seluruh malaikat di langit kenal dengan sahabat Abi Dzar. Lah, baginda Nabi naros ke Abi Dzar, ya Abi Dzar, apa yang kau amalkan setiap hari dalam kehidupanku? Kata Abi Dzar, saya selalu berdoa, satu doa tapi 10 makna. Dengan kalimat Allahumma inna nas'aluka imanan shodiqun wa amalan mutaqabbalan, dan seterusnya. Dia baca sehingga para malaikat yang di langit paham kenal dengan Abi Dzar gara-gara berdoa. Makanya doa diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Barang siapa yang meninggalkan doa, itu hukumnya dosa, karena perintah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah, kata Imam Abi Dzar, kita kutip 5 saja dulu hari ini. Faidatun nikah khamsatu asya. Jadi tujuan nikah itu ada 5. Ini insya Allah di-share di YouTube, nanti Kang Supri lihatnya di situ baca. Jadi faidah nikah itu ayat 5. Ayat berapa? Ayat 5. Pertama, awaluha lil ibadah. Tujuan nikah itu pertama adalah ta'abbudan ilallah, ibadah ka Gusti Allah. Mang Udin duduk di sini, bawa itu, bawa kursi sini. Buat simple contoh nanti. Awas saja. Antum duduk sini. Pertama, tujuan nikah adalah ibadah. Bu, Bapak, dikala sudah akad nikah diucapkan, alhamdulillah tadi sahur akang tos diakadkan tadi wanginya ya. Berarti tadi malam jam berapa? Jam berapa dinikah? Jam 9. Jam 9 tadi malam pas kalimat qabiltu nikahaha wa tazwijaha li nafsi bi mahril madhkur, setan yang ada di koliung kabeh nangis ngajerit sadaya. Kenapa? Kang Supri sudah diselamatkan oleh Allah dari ancaman-ancaman dosa. Kenapa? Sekarang sudah halal dengan kalimat qabiltu. Maka di sini pertama, tujuan nikah itu adalah ibadah. Bu, dikala sudah akan nikah, di dalam kehidupan rumah tangga itu semuanya jadi ibadah. Serina jadi ibadah, manyuna jadi ibadah, nyengirna jadi ibadah. Ibu punten, Angudin contoh. Di contoh bu, ya ibu kajian tinggi pengantin rada-rada lawas gitu ya. Pacakal lengan jeung salaki seperti kieu, ieu dosa pina selasa ramo murah kabeh. Kabitah henteu. Boga dosa henteu. Tah, lamun boga dosa ge cecek lanjing salaki 3 jam 7 sampai jam 7 putih. Supaya dosana keluar kabeh. Ieu barokahna daripada pernikahan. Diukna bareng jadi ibadah, ngedeng bareng jadi ibadah, tuang bareng jadi ibadah, nyen kopi isuk-isuk jadi ibadah. Sok nyen kopi ke mana? Kopi naon? Kopi hidung. Undang yang sudah hitam jangan minum kopi, nanti tambah hitam.
isuk-isuk si ibu nyen kopi ya punten bu dicontoh bu kan supaya isuk-isuk ari ayeuna bisa geus katinggalin poe isuk subuh supaya urang kaliung kabehan ibu-ibu nyen kopi kabeh keur bapak ieu cerita mah tempat gula ieu tempat kopi ieu gelas dicontohkan tuh kakak ambil gelas dulu dihitung 10 kebaikan nyandak sendok 10 kebaikan terus berapa 20 ngitung ulang ngitung duit baik ngitung pahala terus dicandak di dia tes gula lebetkeun gula karena gelas 10 kehadian seberapa 30 lebetkeun kopi karena gelas 10 kebaikan seberapa copot teremos cicikeun 10 kebaikan seberapa 50 awas jangan lupa langsung dikocek sakocekan 10 kehadian lamun 20 kocekan berarti tuh pikir ya gitu ngelamun wae kita sakocekan 10 kehadian berarti lamun 10 kocekan seberapa 100 dijikeun jeung tadi jadi seberapa 150 bari mikir heula nya ari ngitung pahala mah ngitung mah teu da langsung ka karek nyen kopi BG di pasian pahala 150 kahadean langsung dibikeun kahareupeun salaki bari seuri lain seseurian bari senyum ieu beda mawa kopi kahareupeun salaki bari senyum di pasian pahala ku Allah 50 kahadean jadi sabaraha tadi 200 kahadean kakarek nyen kopi segelas isu-isu tersalaki geus diberikan pahala 200 pahala kahadean kakarek nyen kopi jang nyen pisang sapiring aya eusina sabaraha pisang 10 aya kosong itu lamun hiji pisang 10 kahadean berarti lamun 10 pisang sabaraha 100 kahadean tambah genjeng tadi jadi sabaraha 300 kahadean nyen kopi jeung pisang tersalaki isuk-isuk geus dipasihan pahala ku Gusti Allah kahadean ku Gusti Allah 300 kahadean surga nu 8 pintuna terbuka kabeh teu saha keur nu nyieun kopi isuk kabita apa kabita isuk-isuk tas nyen kopi sore-sore salakina pineuh bae kita sih pineuh bae tak naon huda pahala nu 300 dihapus kabeh surga ditutup asupkeun ka neraka alhamdulillah di ka neraka naudzu makana jeung salaki mah kudu hade terus ulah macam-macam geus sabaraha kali tadi nyen kopi jeung nyen geus sakitu bae pertama niat nikah itu adalah ibadah yang kedua wazaniha litaskinil hayat tujuan daripada nikah faidah daripada nikah adalah untuk menenteramkan jiwa dan hati ibu-ibu tong boroning manusia biasa Nabiullah Adam Abul Bashar bapaknya manusia waktu sendiri henteu tentram setelah Allah ciptakan pendampingnya Hawa baru tentram maka punten ieu Kang Supri alhamdulillah wong tos diangkatkeun berarti sudah tentram jiwanya dan tentram hatinya naon sababna geus boga pandamping ieu nu masih lalengok encan tentrem ieu jadi sok guruyak-guroyok ari nu can boga pendamping mah ngalor ya geus ngalor nepi ngalor tepung didul tepung tujuan naon sabab can boga pendamping sok rasa ku si akal tapi dikala geus boga pendamping aya nu ngajak bage Kang yuk ngiring ka mana ngabaso henteu naon geus boga pamajikan di imah Pakara tujuan daripada nikah supaya menenteramkan jiwa dan hati. Wasalisuha litakmilin nasli.
Faidah daripada nikah nomor katilu adalah untuk menyempurnakan keturunan. Ibu, bapak, jadi tujuan akad nikah teh supaya jelas keturunan anak ya. Sebab lamun henteu aya akad nikah, bahasa Sunda baritu mah bobogohan saruanya. Bebenean ya, yes, bebenean sarua. Lah bebenean lawas we ya. Ari akad nikah teh punten sadulur. Pas terjerumus kepada kemaksiatan langsung lendu bae beuteung ya. Lah ini yang seperti ini tidak jelas. Nanti dikala lahir ke alam dunia ini mengalami 4 masalah. Sebarang sana 4 masalah. Dikala lahir anak tidak boleh pakai bin atau binti bapaknya, karena itu bukan bapaknya secara agama. Tuh. Jadi tidak boleh pakai bin atau binti bapaknya, walaupun memang setelahnya dinikah, karena itu secara agama bukan bapaknya. Kalau lahir laki-laki ke alam dunia, laki-laki lahirnya anu teu acan dinikahkeun teh ya, langsung punya adik, seterusnya perempuan, abahnya meninggal, kakaknya secara dohir itu tidak bisa jadi wali kepada adik-adiknya, karena itu bukan nasab seibu sebapak. Jadi senasab seibu tidak bisa jadi wali ya. Yang bisa jadi wali adalah senasab seibu dan sebapak. 2. Yang ketiga, dikala bapaknya mati, dia tidak punya waris daripada bapaknya, karena itu bukan nasabnya. Yang keempat, kalau anaknya perempuan ya, lahir wae anak-anak awewe luar daripada nikah, gede anu ngalamar, punten bapakna teu biasa jadi wali, karena itu bukan anaknya. Makanya tujuan daripada akad nikah ini untuk menyempurnakan keturunan supaya jelas bina saha bintina saha. Kan gitu, lamun Kang Supri boga anak laki-laki ngaran Muhammad, jelas Muhammad bin Supri. Kenapa? Sudah ada akad nikah. Malah tadi Kang Haji ngarange yang menikahkannya adalah kiai, luar biasa susah ya. Karena zaman sekarang setidaknya perempuan itu umurnya 19 tahun, kurang sabulan BG tidak ngawit ya. Ini zaman 2021 disebutnya zaman non cenah, zaman kolor ya, benar kan? Zaman corona, salah ngomong aja bisa nggak sengaja ya. Ini zaman lagi seperti sudah nikahkan oleh kiai, sah secara agama, sah secara negara, nganti diakui. Mungkin di mana ke 19 tahun pas ajukan ke pemerintah bisa, berarti tos gitu baik jalan. Lu penting rapi kaditu rejeng kadi. Terus keempat, faidah daripada nikah adalah likasratil qurbat. Faidah daripada nikah itu adalah untuk memperbanyak kerabat duluran. Jelas, anu asalna boga bapak hiji jadi bapak 2, boga ibu hiji jadi ibu 2, tuh nambahan kerabat. Terus bahkan dijelaskan bapak itu ada 3. Bapak yang mengurus, bapak yang memberikan istri kepada kita, disebutnya bapak mitoha lah ya. Anu katilu bapak yang memberikan ilmu kepada kita. Yang afdol daripada 3 ini adalah bapak yang memberikan ilmu kepada kita. Kenapa? Bapak yang mengurus kita cuman bisa menjaga api dunia, tapi bapak yang memberikan ilmu kepada kita bisa menjaga api neraka di akhirat.
Terus penjelasanana punten Kang Supri ya, karena geus nikah sareng urang Kalipada ya, Kalipada berarti kudu paham keluarga di Kalipada. Saha lancet teh, saha paman teh, saha uwa teh kudu wawuh supaya di mana panggih di jalan naros tiheula. Seueur keterjadian pernikahan dilaksanakan karena teu paham ite mamang, ite uwa, ite bibi di bagian pun bojo, akhirnya papanggih di jalan teu patanya ieu keluarga ti bojo ngadukan ka mertuana, anak siamah mantu siamah papanggih jeung aing di jalan adu irung teu tanya-tanya aja, padahal mah teu ari paru irung mah ngan pahareup teu nanya ku sebab naon, ku sebab henteu terang. Maka jelaskan mana dulur, mana uwa, mana paman, di mana pendak naros tiheula. Ini adalah akhlak daripada akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa khamisuha lil ghina, tujuan atau faidah daripada nikah itu yaitu supaya sugih. Jadi supaya sugih, maksudnya supaya sugih itu bisa meremawe kabaraya, bisa meremawe kata tangga. Itu tujuan daripada nikah. Sebagaimana tadi yang dilontarkan oleh baginda Nabi kepada sahabat Abdurrahman bin Auf. Kita buka ya sejarah siapa sahabat yang paling terkaya, pasti ceritanya sahabat Abdurrahman bin Auf. Padahal banyak sahabat yang kaya. Kenapa? Karena Abdurrahman bin Auf secara langsung pada waktu akdu nikahnya didoakannya oleh baginda Nabi Muhammad SAW, sehingga doanya mustajab. Jadi siapa beliau? Abdurrahman bin Auf, sahabat terkaya baginda Nabi, karena ada sangkutan doa daripada Nabi Muhammad SAW. Urang lamun hayang mulia hirup sok sangkutkeun hirup ka Kanjeng Nabi. Maksudna seueurkeun baca sholawat ka Kanjeng Nabi, seueurkeun pujian-pujian ka Kanjeng Nabi, supaya naon? Supaya urang diberkahi ku Allah Subhanahu wa taala. Shallu ala Nabi Muhammad. Coba kita berdiri sejenak ibu-ibu supaya ulah kesal teuing urang maca sholawat sakuihan sareng senawe nya. Sadayana tapi Shallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika. Salawatullah alaika. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri. Anta kasirun wa ghani, anta misbahus suduri. Ya Nabi sadayana ngiring la malaika, ya Rasul salam alaika,
Mudah-mudahan barokah sholawat ini dikhususkan buat pengantin baru Kang Supri bersama istri. Mudah-mudahan dijadikan oleh Allah rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, mungkin cukup 5 poin saja yang bisa disampaikan. Insya Allah nanti walaupun pengantin tidak ada, kan tadi biasanya pengawasan resep ayah pengantin buat ngajajar, jadi ngomongan khusus diundang ke Kalium teh ke ngomongan pengantin anyar ya.
lain pengantin anu geus lawas, tapi karena memang pengantinnya lucu di Kalipadang, beda desa beda cara ya, jadi tidak bisa hadir di tempat ini. Padahal Kang Haji melihat daripada Kang Supri rasa anak sorangan pas datang ke Dekapani sangat-sangat rindu sebetulnya. Insya Allah nanti Allah mempertemukan di waktu yang lain. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang, mudah-mudahan kita bisa mimpi bertemu Nabi. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi, khusus buat janda dan buat randa. Kalau ada umur panjang, boleh menikah kembali. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang, insya Allah kita berjumpa kembali. Hudma sobat wa damakadar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.